gbege matter, gbege, this one na gbege wey no sup, as we all don know say this our actor Junior Pope, during by last weekend, na him badness be happen to am on top the matter say they go shoot movie for Asaba, Delta State, wey they come carry theirself dey enter boat wey they no use life jacket, wey be say their boat, during by the time wey they dey go on top the water, wey be jam another one, wey they come make their own boat capsize, wey every inside the boat be fall enter water. They be somersault enter the water, wey be say some be kpai, and only one person na him be the survivor of that accident, wey be say John Pope sef even be change address on top the matter and some other people. Now on top this gbege now, one actress don come out, Lazarus Miriam don come out talk say, ha, no be every job you go dey collect o, because of say you be celeb, abi because of say you be actor, actress, and because of say you no wan vex person, you no wan make people vex for you, you no wan make dem give you name for the industry. No be every job wey dem give you for this industry, this acting career, na you go dey collect, especially for that Asaba, Delta State. Say producers for that place, they no get spirit of God at all, at all. They no dey consider all the people wey dem dey carry along go work. E say the last job wey she do, wey make her feferi fefe, wey she run comot from Asaba come enter Lagos State, na the one wey be say dem be carry dem go forest. Say no be even the first one, but the one wey come make her japa, say this one, e say dem be carry dem go location. As dem reach the location now, na inside forest, inside bush, because we want make we act like winch. The producer come dey say make una dey talk this one, make una dey talk that one, make una dey do like this, make una dey do like that. Say before you know, some girls among the people wey be say dem be gather together standing, na so spirit enter them o. Na so dem dey fall, dey shakata, dey do this, dey do that, dey ah. And she come say, kí ló ṣẹlẹ̀ inside this deep forest? Definitely, all this thing na real, but na when you go find their trouble, na that time na im they go come visit you. If you no go meet them, they no go come meet you. So therefore, any producer wey call you, wey be say the job, e no put your safety for number one, your safety no dey guarantee, no collect am. Because last last, if nothing go do producer, na you something go do. Igi ewedu ò ní wó pa wá o. That is to say, ewedu stick, e no go fall on top us, make e kpai us. Make una no go anywhere. I is coming back. The new Oluye. It's my pleasure to accept this honorary position from His Royal Majesty Owa Ajero, Oba Adebayo Joseph Adewole, JPOFR. Yes, so still on top of all these producers matter. Ah, this one na because of this Junior Pope kpai wey be kpai. Na im don make everybody dey come out, dey talk. Many people don come out, dey talk, but I go just run talk this one wey this actress dey, Your Jegede wey she be talk, e talk say if you know say you no sabi produce, you no fit produce better film, pack your bag and leave this production industry for us. Because these days, everybody na im wan dey produce, everybody wan become producer. But you wan produce, you get everything wey you need to get as a better producer to be, number one, safety of the people wey you wan gather together, their safety, you don put am for check first. If you know say you no get everything, everything wey concern to tanda gidigba as better producer, you no get am for body, abeg, pack your bag, leave this production, producing this thing for people wey get mouth, so that all this story wey no sweet at all at all, matter wey pass Matthias hand, no go dey knack us for body again, because e don tire, we don tire for all this bad bad news. In fact, many people don come out talk now, and I know say if bad thing no happen, people dey see mistake o, but they no dey wan talk. But na when error come happen on top that same mistake wey dem dey see every time, wey dem no dey talk, na that time everybody go come come out, go come turn to motivational speaker, go come turn to counselor, dey counsel and dey advise up and down. But we know say this one no sweet belle at all at all. But to all the producers too, wey be say na wan dey do join and cut, na wan dey do, please help me, just help me to make my movie, you know, this my career. Please, when you are thinking of your career, at the same time, think of the other people's life too and their safety. You understand? So that everybody, last last, everybody go smile and go back home. Abeg, make we no dey do things wey be say e go just dey for our own pocket, our own selfish interest alone. E no gel at all at all. Anyway, I just hope say every producer wey dey hear this one, dem go do wetin, dem go do the right thing wey dem suppose do. And this film industry now, una sef go do wetin, una go do the right thing wey una suppose do on top this matter. Yes, so still on top the matter, entertainment wey dey drop, Destiny Etiko don come out now, come react sake of say after the kpai of Junior Pope, that pastor abi na prophet wey be talk the message say Junior Pope, be careful because of say one thing, one thing wan happen to you. Some people dey beef you, abi some people no happy for your progress, and say dem dey plan evil for you. Wey the thing come be happen, after the thing be sup, na so the prophet sef come still see message again give Destiny Etiko, and another prophet too come join on top the matter. But Destiny don come out now talk say, me I be Destiny child, nothing fit happen to me. All this one wey una dey talk about, I dey grateful. In fact, she even dey cry on top the matter, but now she don talk say on top this one, no, no, she even know wetin dey sup, but she know say her God go do wetin, e go fight her battle for her. Nothing go happen to her. We just pray and hope say nothing go happen to you. And at the same time, when dem throw warning, abeg, make we dey try as much as possible dey take precaution and dey heed to warning, so that matter wey pass Matthias hand, e no go do wetin, e no go fall on top our body. All right, now all the one wey we get and throway we see, na we don sanction give you this micro 20 minutes. Till I come your way another time, make sure say you enjoy every bit, every second of the day throughout this week. Make sure say you get better, better and blessed week. My name never change, my name still remain Temitope Boma Peter side. Yes, the Tantalicious voice wey dey make your belle dey sweet every time wey dey hear am, and on the same place where you dey, na you still dey Banky TV, na you dey dey hear us this micro 20 minutes, dey feel us and dey watch us. Make sure you have a wonderful